Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, ba oin governu presiza apoiu ba área desportu antes halo kompetisaun iha rai-liur. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira hala'o despedida ho atleta SEA Para Games Kamboja, iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e. Prezidente dehan, ba oin governu tenke tuur ho federasaun sira para haree oinsá bele apoiu liu ba joven sira iha área desportu aumenta iha Timor. Tenke haree, governu tenke tuur ho federasaun sira para haree oinsá bele apoiu liu ba joven sira iha área desportu aumenta iha Timor tomak. Ekipa desportiva oioin. I kuandu apoia sira, tenke apoia mós ho alimentasaun, ho medical check-up. Tanba sira labele kompete, ou kompete, maibé la iha vantajen. Kuandu ema sira seluk, nasionalidade sira seluk, sira hetan apoiu médiku, apoiu nutrisaun maka'as, i halo training tinan lubuk nia laran antes de ba kompetisaun. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha Nokosiku hateten, tinan-tinan sempre iha apoiu no programa ba maluk sira ema ho defisiénsia iha área desportu. Tanba ne'e governu iha hela apoiu tuir kondisaun ne'ebé governu iha. Tinan-tinan ita iha apoiu programa sira ba maluk sira ho defisiénsia iha área desportu, la'ós desportu, juventude nian ita halo hela, iha hela apoiu tuir kondisoens ne'ebé governu iha. Liuliu, ita haree liuliu orsamentu Estadu nian, tanba tinan barak ona, hanesan prezidente, tinan 20 resin ona setór ida-ne'e, seidauk sai prioridade. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.